Xuda Ketim li Kerbela. Car caran ji bo însan ketim çar mukayisa. Yek caran em berdeha bûm hesin karkawa. Îro li ser Zagrosan bûm mîraca însan. Îro li ser Zagrosan bûm mîraca însan. Roja Şahmerdan'ın çar aliyê Kurdistan. Dest welatê xwe jîm dikin hemû cîhan. Dest welatê xwe jîm dikin hemû cîhan. Bûn şefaqa însan ber erd û ezman da. Hem şêralî şêrin Sivas û Dersim'da Neqşa evliyana Ser axa Kurdan'da Em bûn sond û peyman İkrara merdanda Hem bûn ilm û irfan İkrara merdanda. Car caran zerdeştim Yekem min dît Xuda. Pir caran em darxistin Barbarê wa Romiyan. Em Şeyh Bedrettin û Hallacê Mansur. Îro li ser cûdî da bûm murşîdê însan. Îro li ser cûdî da bûm murşîdê însan. Şehîdin serwerin çar aliyê Kurdistan. Tîrin em tîrêjin ronîkin hemû cîhan. Tîrin em tîrêjin ronîkin hemû cîhan. Hemû Spartaküs ne yek bi hezaran. Ref û ref bela bûn çar pariyê Kurdistan. Em tevgerin tevger tev Gazi Muhammed. Em bûne perspektif şoreşa insanda. Em bûn ilm û irfan şikrara insanda. Ezim Kurdistan'ım, Dersim û Botanım, Serhad û Behtinan, Amed û Berzanım, Munzur û Dicleme, Xabur û Ferhat'ım, İro ser Ararat, Galile insanım, İro ser Ararat, Galile insanım. Jimmirman derxistim Yekî jiyandamın Her bijî bi hezaran Serokê gelimin Her bijî bi hezaran Serokê gelimin Bûn şehgulera Seddam bi hezaran Şêr û teyrên bazin Şervanên Kurdistan. Şêbûne bi agiran Jîn bûn bi şehîdan Rakirin ala sor Danîn textê cîhan Rakirin ala sor Danîn textê cîhan. Spas. ber me. دەنگتان خۆش بێت دەستان خۆش بێت. جا ئەمە surprise ەکە بوو کە هەر لە سەرەتای بەرنامەوە باسمە کرد کە وتم پێتان ئەڵێم لە تەوەری دووەما لە دوای پشووەکە پێتان ئەڵێم کە بۆچی من ئەمڕۆ بە شێوازی ڕۆژئاوای کوردستان خۆم گۆڕی و دووبارە کە پێشتریش بە هەمان شێوە خۆم گۆڕی بوو ئەمجارەشیان لەبەر هۆکارێکە کە ئەمڕۆ بەم شێوازە خۆم گۆڕیەوە لەبەرەوەی دوو میوانی زۆر ئەزیز ئەمڕۆ لەگەڵمانە لە ستۆدیۆی کوردسات مەگەزین لەگەڵمانە بن یەکێکیان مامۆستایە و ئەوی دیکەشیان هونەرمەندێکی گۆرانی بێژە ئەمڕۆی ستۆدیۆی کوردسات مەگەزین پڕ ئەکەن لە میوزیک و گۆرانی. مامۆستا هۆزان کە لە دوای 10 ساڵ زیاد لە 10 ساڵ گەڕاوەتەوە بۆ نێو کوردسات و لە نێو کوردسات مەگەزینەوە بە خۆشحاڵیەوە لەگەڵمان ئابێت هەروەها لەگەڵ هونەرمەندی گۆرانی بێژ کاک سەید ڕەزا سلبوس ستۆدیۆی کوردسات مەگەزینمان بۆ پڕ ئەکەن لە گۆرانی لە میوزیک هەروەها مامۆستا هۆزان جۆمێرد کە ئەمڕۆ لە ستۆدیۆی کوردسات مەگەزینەوە بە خۆشحاڵیەوە لەگەڵمان ئابێت و کۆمەڵێک بەرهەمی جوانمان پێشکەشەکەن و خۆشحاڵتان کردین گەورەتان کردین کە ئەمڕۆ ئامادە بوون لە کوردسات مەگەزین. بەخێر بێن. ئەی والله gelek gelek spas dikim. Em jî destpêka programê de temamî xebatkarên Kurdsatê silav û hurmetê xwe nîşan didim, şadî û bextewarî mîna ku hûn bîna ruhê çar parçeyê Kurdistanê ne, temamî gerdûnê ne. Gelek gelek spas dikim, şexsê te de bi hemiyan silav dikim, şad bin, bextewar bin heval. Gelek gelek spas bo toş mamosta giyan. Ez jî wek mamoste anî ser ziman ev roja xweş û şad da demekî xweş û tarîxî ye em têra derbas dibin. Rojê ku sal de em bûn mîvanê we him ji bo we him ji bo kedkarên televîzyona Kurdsat em bexteweriya xwe tînin ziman û em spas dikin. هەمیشە بەختەوەر بیت. سەرچاو. مامۆستا هۆزان هەستێکی چۆنە کە لە دوای 10 ساڵ گەڕاویتەتەوە بۆ شاری سلێمانی و سەردانی دەزگای میدیایی کوردساتت کردووە هەستێکی چۆنت هەیە؟ بەلێ ez nêzîkî 38 salek li Ewropayê jiyan dikim ama ez wer hesab dikim ke ez heftekî belê çûme wê derê. Yani heftekî heft roj ez li Almanyayê me. Tim û tim dilê min, ruhê min, jiyana min bi Kurdistanê derbas dibe. Va bi heyalan, bi xewnan, bi em bibêjin pratîka jiyanê da lê feqet wexta ku însan tê bi çavê xwe tê da jî jiyan dike belkî yani Kurdistan qiblegehê ruhê min e. Yani nîşangeha em bibêjin azadî û serferaziyê ye. Pir kêfxweş im, pir serbilind im heval. زۆر باشە دەستت خۆش بێ مامۆستا گیان دووبارە خۆشحاڵە کردین بە ئامادەبوونت. کاک سەید با بینە سەر بەشێک لە پرسیارەکانمان کە ئەمڕۆ لە کوردسات مەگەزینەوە بۆمان ئامادە کردوون. سەرەتا لەوە دەست پێکەین بە باسێک لە ڕۆڵی هونەرمەندان بکەین لە پاراستنی هەستی نەتەوایەتیە. تا چەندێک هەستەکەی کە هونەرمەندانی ئەم سەردەمە هاوبەشن لەوەی کە هەستی نەتەوایەتی و ئەتوانین بڵێین بەرهەمە نەتەوایەتیەکان بەیەکەوە بپارێزن و پارێزگاری لەو ڕەسەنایەتیەی بەرهەمی کوردەواری بکەن؟ بەلێ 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 زۆر سپاس. زۆر سپاس بۆ تۆ. بڕاستی di ew tişta ku hîşt em netewiyata xwe nas bikin bizanin Kurd in yani ême mesa wek xelkê Bakurê Kurdistan ewil çi katî ku tu dizanî ku tu Kurdî tu bi çi zanî tu Kurdî ewil cara ewil bi strana rêka hunermendan. بەلێ. Em hemî yani zarokaniyê xwe da em ji hunermendekî dengbêjekî wisa bandor bûn me zanî mesela cîkî asîmîlasyon zor e qirkirdinî kültürî zor ser gelê Kurd heye. Bi rêka hunerî êma zanin ku Kurdin zimanê me, çanda me, kültürê me heye û qedîm e. Êsta ji bo netewiyatî jî yekîtiya netewî jî rola hunermendan bêguman zor zor e. Her tim hunermend rolê xwe leyîstine. Mînak em dûr jî dikarin biçin bes demekî nêzik katê em sala. بەلێ. Em sala hinek geşedan çêbûn Rojavayê Kurdistanê. Bele, Belê. Êra mesela xelkê Başûrê Kurdistanê û bi taybetî jî xelkê Süleymanî. بەلێ. Taybetî jî xelkê Süleymanî raperinekî zor zor gewre her bi rojan serpiya bû nîmê şevê saet dudu sê şev beyanî êvara her tim raperîne bû. Yek ji wan ê ku serpereştiyê van çalakiyan van raperîna dikirin zorbeyê wan hunermend bûn. Şanoger bûn, sînemager bûn, goranîbêj bûn, muzîsyen bûn. بەرنامەی کوردستان مەگەزینیش بە تەواوەتی لە خزمەت ئەو خۆپیشاندانەیا بوو، لە خزمەت ڕۆژئاوای کوردستانا بوو کە بەڕاستی لەو کاتەیا بوو کە کورد سەلماندی دوو کۆ دوو یەکسانە بە یەک، هەموومان یەکین، شەرت نییە با بڵێین ڕۆژئاوا ڕۆژهەڵات یانی باکوور باشوور ڕۆژئاوا ڕۆژهەڵات هیچی فەرقیان نییە. بەڕاستی لەو کاتە ئێمە سەلمانمان کە بەڕاستی کورد یەکە گرنگ نییە لە هەر پارچەیەکی کوردستان بیت. ڕاستە ڕاستە وایە براستی ئەم خوژی تۆزێک دەرفەت چێبوو ببن شاهیدێ ئەو ڕۆژان ئەو ڕۆژ براستی گۆتنێکە دەبێ کاتی تو تێدا دڕۆ دەربازکی جانا تو واتە نادی دوای وی تو واتە ددکی چقاس ڕۆژێن خوەش bi wate û rojên qedîm bûn, tarîxî bûn ew rojane, hemî tarîxî bûn. Her kesekî ku li ji bo wan roja tozê ked û xebat dabe meşandin, bi rastî zor zor êsta pê şahnaz in. Zarokên zarokên pêş da ku çê bibin ê wan roja temaşe bikin bêjin yanê bîrî wan roja bikin bizanin ew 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 tiştekî zor zor bi qîmet û qedr û qîmet û gewre bû û rolê hunermendan yanê nêzîk da me dît ku hunermend çiqas bi bandor in çiqas rol û ristê wan dewlemend e êsta jî waya yanê hunermend divê Karê wan yekemîn ji bo neteweyeta xwe ew be ku bo yekîtiya netewî kar bikin. Êma hemî ji bo wî kar dikin êsta. Deste xweş bêt. Zor spas. Mamosta گیان پێمان بڵێ هۆکاری گەڕانەوەکەت بۆ کوردستان وە تایبەتتر بۆ شاری سلێمانی بۆ چیە؟ ئایا بە دەستی پڕ و بە بەرهەمەوە گەڕاویتەتەوە یاخود کارێکی دیکەت هەیە؟ یاخود ئەوەتە کۆنسێرتێک بەڕێگەوەیە؟ بەلی. یانێ ژیانا miletê Kurd de şahî û şîn hev ra dimeşe. Bêguman. Erê wellahî wer dimeşe. Hatta hatta çavekî miletê Kurd digîrê yek dikene. Jiyan wer re yanê. Bele. Ji bo wî jî em yanê her demê me Bi konsertan derbas dibe. Konsertên em bibêjin bîranîna şehîdan dibin, bîranîna em bibêjin festîvalan yanê çand û hunerê dibin. Pir beşê wî hene. Li vê derê jî hem li Silêmaniyê nesîb bû em hatin Kurdsatê li vê derê mîna ku mesela gavekî besmela me bû yanî hene em hatin vê derê de. Îcar Du sê tene daha konsertê me hene. Konsert heye. Erê. Yek li Maxmûrê, Maxmûrê hûn dizanin Dorpêç e mîna ku Panzê Tebaxê. Panzê Tebaxê jî her çar parçeyê Kurdistanê her parçeyê Kurdistanê alî Kurdistanê de teybetmendiyê rojên teybet hene. Li vira jî were ye. Em bibêjin Bakur de jî destpêkê em bibêjin serî heldana yek emîn yanê cara yek emîn Miletê Kurd serî heldaye û serê xwe jî û maye wer serî heldan hetan roja îro berdewam kiriye ji bo pîrozbahiya panzê tebaxê dikin. Qendilê de jî heye programê me. Wekî din jî dîsan heval ayar dikin organîzeyê me em programê xwe berdewam bikin. Zemanê me tijî bû dîsan Herin dîsan miletê me yê Kurd di her deverê dinyayê de hene. Îcar em em jî wer digerin yanî mina derwêşên em bibêjin vê hereketê yanî. Her bimênî mamosta giyan کەواتە مژدەی ئەوەت داوە کە کۆنسێرت هەیە ئەو کۆنسێرتەکەت پێ گوتین ئایا هیچ بەرهەمێکی نوێ بەڕێگەوەیە؟ بەرهەمی نوێ؟ ئەرێ ئەرێ. باش کەواتە باسی بەرهەمەکەمان بۆ بکە. بەلێ. بەرهەمەکە نیشتیمانیە ئەڤینداریە؟ بەلێ نکا یەمن تو بخوازی نەخوازی هندک نرخên miletê Kurd heye. Belê. Yani hunermendekî her hunermendekî em bibêjin dîtînekî wî heye, ruhekî wî heye. Em bibêjin dil û ruhê wî de afirandina hunerê heye. Yê min jî teybetî teybetî ez ji Dêrsimê me yanî bajarê Dêrsimê, eyaleta Dêrsimê ji wê derê wexta ku Dêrsim jî dibêjî Elewî tên bîra Meryan. Ji bo wî jî ew kê min de teybetî stranên min de vê dawiyê de xebatê min tasavvuf edebiyatê ye. Tasavvuf edebiyat jî ji Baba Tahîrî Uryanî bigire, ji em bibêjin Meleyê Cizîrî bigire. Meleyê Batê cara yekemîn 500 600 sal berê. Zor sersamî Melay Cizîrî di hestekem. Erê. Yanê tasavvuf edebiyat min sê teneyê wî yek mesela nav wî de. Honrawakanî bekare hênît. Erê. Yanê ser tasavvuf edebiyatê xebatekî min heye derket hindik klîbê vanan hindik maye vanan. hazir bikim. Xebatekî wer ser tasawuf edebiyat hevkî me da evet yanî kar xebat heye belkî car caran hunermend ez hurmetê xwe digirim hemû hunermendê miletê Kurd ra. Car caran ji me lê dizirî stranekî yan jî tekskî digirin me zêdekî melodî jî çêdikin. Lê feqet teybetî teybetî jî tasawuf edebiyat jî li rojhelata Rojhelat da, li Rojhelatê Kurdistanê da. Bele. Elî Heq, Elîullah, Kakayî, Yaresanê mîna me gotiya Baba Tahîrî û yanê destpêkê wanan yanê li wê derê pir girîng e, pir dewlemend e. Destê xweş bê mamosta gîyan. کاک سەید بیرتان لەوە نەکردۆتەوە لەگەڵ مامۆستایا بەرهەمێک تۆمار بکەن بەرهەمێکی هاوبەشتان هەبێت؟ باش. هەستەکەم کە وتم باشە یانی هەیە لە بیرۆکەمانە لە بەلێ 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 من beriya bername jî sohbet dikir min û mamoste بەلێ xwe mamoste êsta behsê xebatê xwe kir êsta nayê layê me yanê layê muzîkê kurmancî û zazakî dimilkî katê dilên mamoste Hozan Comer ti çi tê bîra me çi tê bîra me Him muzîq him jî tasawufî û ayînî milekî xwe kûr, terîxî û kûreyîkî tê de heye yanî wêjeya mamoste Cömert de ewa tişte ye. Min xwe jî çend cara bername çêbûne goraniyên mamoste Cömert min xwe jî xwandiye yanî goranî zor min jî hezim pê heye. Înşa em wisa kin xebatekî pêkva çêkin, xebatekî pêkva çêkin ê me him wek xwe him jî wekî ê me ji firqeyê yanî grûbekî ê me muzîk muzîqê jî heye. Em her xwasiye hez kirdiye ku layê mamoste Cömert pêkva wisa goranîkî pêkva bilên yanî. Mamoste ji bo me Hozan Cömert katî tê gotin ciyekî rûmet û şahnazî ye. Kewate biryartan yawa کە مامۆستا لەگەڵتانا بێت و و بەرهەمێک بەیەکەوە پێشکەش بکەن لەگەڵ گروپە میوزیکیەکەیە. بەلێ ئەو بۆ گشتی هونەرا کوردی ژی ئاسا تشتێکی لازمە پێویستە بەس ji ber şert û zirûfên welatê ême çûyîn hatin tozek zehmet e kêşe ye ewan ew sirkulasyonê kulturî û hunerî tam çênabe yanê. زۆر باشە. زۆر دخوازن. دەستە خۆش بێت کەواتە چاوەڕێ و بەرهەماکەین لەگەڵ مامۆستایە. بەلێ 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 بەلێ. جا من بە دەرفەتی ئەزانم مادەم مامۆستا لە دوای دە ساڵ گەڕاوەتەوە بۆ سلێمانی و بۆ دەزگای میدیایی کوردسات ئەمەوێت بەرهەمێکی ترمان پێشکەش بکەن بەیەکەوە هیچ بەرهەمێک ئامادەیە؟ دایمە ئامادەیە بێگومان فەرموو. یەکی هەورەمانی بەیانیە وا ڕۆژهەلات کوردستان هات. Beyaniye wa rojhelat Kurdistan hatim Şev piştî helgirt û helat Kurdistan hatim Beyaniye wa rojhelat Kurdistan hatim Şev piştî helgirt û helat Kurdistan hatim Çiya û dol û deşt û der Kurdistan hatim Bergê azadî kerde ber Kurdistan hatim Çiya û dol û deşt û der Kurdistan hatim Bergê azadî kerde ber Kurdistan hatim. Ez lavê te yê egîdim Kurdistan hatim Ez keçika te bêrîwanim Kurdistan hatim Ez lavê te yê egîdim. Kurdistan hatim ez keçika te bêrîwanim Kurdistan hatim meyaniye wa rojhilat Kurdistan hatim şev piştî helgirt û helat Kurdistan hatim çiya û dol û deşt û der Kurdistan hatim bergê azadî kerde ber Kurdistan hatim. Bu zistanim dil biharem Kurdistan hatim hemû sînoran heware Kurdistan hatim bu zistanim dil bihare Kurdistan hatim hemû sînoran heware Kurdistan hatim dîlane li hemû malan Kurdistan hatim silav bahî li hevalan Kurdistan hatim bu zistanim dil bihare Kurdistan hatim silav bahî li hevalan Kurdistan hatim. مامۆستا گیان دەستت خۆش بێت زۆر سپاس بۆ ئەو بەرهەمە جوانە هێندە بە جوانی قاڵ ببوویتەوە چوو بوویتە ناو بەرهەمەکەوە منیش حەزمە کرد زوو زوو بڵێم کوردستان هاتم یعنی ئەمیز لەگەڵتانە بڵێمەوە بەڵام من هونەرمەند نیم بۆیە نەمەوتەوە دەنگە خۆش بێت دەنگی تۆش خۆش بێ کاک سەید کەواتە مامۆستا گیان با پرسیاری ئەو لێ بکەم. ژیانکردن لە دەرەوەی کوردستان، ژیانکردن لە دەرەوەی وڵات تاوەکو چەندێک ئازاری داوی؟ دووری لە نیشتیمان تا چەند ئازاری تۆی داوە؟ بەلێ یانێ ئیسکەندەرێ مەزن هەبوو گریش یانێ یونانی. بەلێ. 2400 سال berê wan û ئیرانیان şer kir. بەلێ. Ama ser axa me da. 2400 sal ser axa me da şer heye. Bele. Berê em goçberî der û dora em bêjin Rojhilata Navîn bû. Nika jî her deverê dinyayê de miletê Kurd heye. Bele. Lê feqet miletê Kurd rasterast jî taybetî min got ya her parçeyê Kurdistanê de her rêxistinekî Kurdistan, her partiya Kurdistanê Bi hezaran, deh hezaran, sed hezaran şehîdên xwe hene. Bi sedan sal. Emeg û ked û pir mezin dane. Yanî teybetmendîkî pir mezin heye. Rast. Li her deverê dinyayê de xwesteka miletê Kurd tenê tiştikî heye heval. Dibêje ki Kurd yek bibin. Xuda te eyan e Eger teybetmendiya em bibêjin Suleymaniyê, Başûrê Kurdistanê de du partî hene em bêjin PDK heye, YNK heye em bibêjin. Teybetmendiyê vanan yanê Mam Celal em bibêjin Rojhilata Navîn de dinyayê de şanaziya siyaset û polîtîka û heqîqeten aql û mantiq bû yanê. Dîsan Dîsan PDK da jî Melle Mistefayê Berzanî salan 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 serî çiyan da mîna bazan mebêjin ji bo welatê xwe şer kir. Îcar Tevgera Azadiyê da jî em bibêjin Rêber Apo jî îro nav felsefe û ramanên dinyayê de heqîqeten bûye malê gerdûnê. Milyonan karkerê dinyayê bigire, enternasyonalê dinyayê bigire. Nika va her sî quwet û qudret were cem hevdin, va dîrok xemilandin anîne. Xuda te eyan e heval, Xuda hazir e ki dewletê Kurdan dewletan qebûl bike. Felek jî hazir e qebûl bike û gelê dinyayê jî hazir e ki miletê Kurd wê çaxê dibe çi zanî yekîtiya wanan dinyayê de te goye te derva çawa ye. Eger hema hema me bêje ki wekî sê çar milyon Kurd, pênc milyon Kurd heye temamî dinyayê de em bibêjin derva yanê. Bele. Înan ke çar milyon berde belkî sed milyon jî Alman û Fransız û Îtalyan vê rojê pîroz dikim. Mîna ki tevahî Kurdistanê de ji bo wî jî miraz û meqsedê me miletê Kurd derva jî yekîtiya miletê Kurd e û ew nirxê ki. Em ked û emegeke dîroka xwe xemilandine, anîne. Merû nikane bibêje va waye ew ew e. Dem va demaye ki artıq miletê Kurd Rojhilata Navîn de Rönensansikî dest pê dike. Berê azadiya wanan, nasnamaya wanan, dewleta wanan ama piştî wî jî em bibêjin Rojhilata Navîn, piştî wî jî tirêjê xwe dide temamî dinyayê, civaka dinyayê heval. دەست خۆش بێ مامۆستا گیان کەواتە بیری کوردستانەکەی هەمیشە. سپاس. دەست خۆش بێ مامۆستا گیان. کاک سەید هەشت مانگە لە شاری سلێمانیت ڕاستە؟ ڕاستە. ئێستا سۆرانیەکەو چۆنە؟ وەڵا سۆرانی وردە وردە چێ دبە ئەم خۆ. وردە وردە فێر ئەبیت. فێر دبیت. فێر ئەبی. فێر ئەبیت فێر دبم. ئەم خۆ ژی کورمانجی نیم پێ دەڵێن زازا. بەڵێ. خۆ زازا ئێمە ئەم دەڵێن کرداسکی یانێ زمانە مە کرداسکیە من دوای کرداسکی کورمانجی فێر بووم. بەڵێ. دوای کورمانجی هەورامی هەر سەدا 50 60 زانم یانێ هەر زانم. پر نزیک. ڕێک یەک نزیکەڤن یەک گروبی زمانە هەورامی و زازاکی. ئێستا ژی زۆر من حەزم هەیە ڕۆژانە سۆرانی خۆ فێر دکم. دەستت خۆش بێت هیوادارین ئەم جارە کە بینیمیتەوە ئاوا سۆرانێکی باش قسە بکەی مامۆستا شەوزان سۆرانەکەی منی بەدڵ بوو. باش بوو گەلێک سپاس کردم. سۆرانەکەم باش بوو؟ پەروەردە کردم. زۆر زۆر پر خوش یعنی حقیقەتەن پر خوش تام زۆر سپاس فەرهەنگی خەبەر دیا. زۆر سپاس دەکەم مامۆستا گیان زۆر خۆشحاڵتان کردین دڵخۆش بووین کە ئەمڕۆ لەگەڵمانا بوون بەڕاستی ئەگەر چەندان بەرنامەی تر بکەین هێشتان ناتوانین ئەو کارە جوانانەی ئێوە ئەو کارە هونەریانەی ئێوە پڕاوپڕ بەراستی باس بکەین چونکە کاری زۆر جوانتان هەیە مامۆستا گیان گەورەت کردین خۆشحاڵت کردین دووبارە بەخێر بێن سەر چاوان زۆر سپاس بۆ ئێوە گەلێک سپاس. ئازیزان.